Bueno, di 13 kompetensia di obra di arte resiklá di AHATA ta na kaminda i e aña aki e lema ta Sea kreativo i konsiente pa kuida nos medio ambiente. Último dia pa inskribí pa e kategorianan individual ta promé di aprel. E eksposishon ta lo ta na Kas di Kultura i lo tuma lugar dianan 14 te ku 25 di aprel. Lo ta un competencia y ta un expo unda bo por mira e creatividad di nos hendenan con nan por traha cu producto recicla y reusa atrobe. Nan por traha manera bo sa, nan por usa uso di foam, di bleki, di plastic, di glas, di diferente materialnan cu a wordo of cu normalmente a wordo tira afo. I agregá un tiki fèrf, un tiki leim, anto a ser bunita. Kada un di nan tin diferente kreatividat i esei ta e parti di beyesa di nos obra i e arte resiklá. Nos tin siete kategoria e aña aki. Nos ta kuminsá ku kleuterschool, despues nos ta bai pa siklo básiko di erste te derde klas, despues siklo básiko di kuatro pa sesde klas, skol sekundario ta otro, Individual amateur ta un klase diferente ku individual profeshonal, pasobra nos tin profeshonal tambe ku ta kompetí akinan. I pa di último nos tin e grupo hotel i negoshinan. Tur partisipante ta haya un sertifikado i e ganador ta haya un bunito premio di nos sponsornan. Pa promé nan ta bai wak e kreatividat, e detaye i e akabado. Tambe e prosentahe di e materialnan ku lo wòrdu resiklá, dus resiklá usá. E téknikanan tambe ku a wòrdu usá i kiko bo por hasi ku e e produkto ku bo a wòrdu ku a wòrdu resiklá. I tambe e partisipantenan nan tin ku wak ki materialnan òf ki material nan no a usa ku a wòrdu riusá. 18 di aprel te ku 25 di aprel públiko lo por apresiá obranan kreativo di materialnan resiklá na Kas di Kultura di 10 or di mainta te ku 12 or di mèrdia i despues di 2 or di atardi te ku 6 or di atardi. Entrada ta kompletamente gratis, shona asina ta nan yega pa bo waknan. Pa mas informashon òf pa inskripshon por yama na number di telefon 582 2607.